Bien, estamos con un Toyota Corolla. La falla que tiene, según el dueño, es que mete primera, segunda, entra bien, a medio, tercera siempre cuesta. Como que no entra, hace un ruido, ¿no? Vamos de nuevo. Primera, segunda, al medio, tercera y se siente un ruido. Bien, vamos a mirar la falla. La falla es... Vamos por acá. Bien, acá tenemos la selectora. Este tiene juego, bastante juego tiene, pero no es tanto como el de tercera. Que el de tercera el que más trabaja es este. ¿Ven? Ese juego que tiene es demasiado y eso es lo que provoca que cuando quiera meter tercera haga un ruido. Acá lo que hay que sacar es esa traba que tiene acá. Sacamos esa trabita. Y acá va a salir que sería el cable. Y ahí se nota cómo se desgastó. El juego que tiene. Bueno, bueno, ahora vamos a sacarlo. Vamos a pausar el video así pueda sacarlo porque está retomado. Bien, ya lo sacamos. Ven, así queda. Vamos a poner ahí. Vamos a acomodarlo ahí para que se note más. Bien, este es igual, son iguales los dos. Acá está, ¿ves? Bueno, el desgaste más que se dio fue de acá. Y se nota, ¿eh? Y bueno, esto es muy poco que se mueve de más y no entra bien la tercera. Y esto nada más hay que cambiar lo que sería este buje. Hay que ver si se consigue. Si no, vamos a tener que ver que la adaptamos ahí para no comprar todo el cable. Porque debe salir caro el cable completo. Debe venir. Los dos son iguales. Son el mismo tamaño todo. Vamos a ver si conseguimos. Ahí se nota la diferencia. Cómo está gastado. Y del otro lado está ahí, ¿viste? Bien. Bien. Esta es la falla. Solamente hay que poner el bujecito y va a andar perfecto el Toyota Corolla.